remains. To achieve the impossible is what Jinnah Colleges is all about. Dear audience, today is the day when we have all gathered here to celebrate the completion of 25 golden years of struggle and success that Jinnah Colleges has passed through. This Silver Jubilee is both an occasion of gratitude and commitment to face the new challenges. Jinnah Colleges considers its duty to nurture its students as sensitive people with strong values who will leverage their individual achievements to strengthen the fabric of the community, the nation, and the planet. Today, you'll hear the cheers of joy as we are celebrating our Silver Jubilee in much gusto. But in the midst of the cheers and laughter, you will witness the promise the management is making to every child to work towards ensuring a future for them that is brilliant and bright. The sparkle of fire is the witness of your words. The silent fluence of water is the witness of your softness. The rising of the sun is the witness of your perfection. My words, my soul, is the witness of the oneness of glory of Allah, whose glorification cannot be described in words. To purify our hearts and souls, I invite Arisha Tahir for recitation, Hina for Urdu, and Aman Mushtaq for English translation. These students are from class 9. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم मैं पनाह मांगती हूँ अल्लाह ताला की शैतान मरदूद के शर से I seek shelter in Allah from the rejected Satan. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है. In the name of Allah, the beneficent, the most merciful. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك ما تشاء وتنزع الملك مما تشاء وتعز ما تشاء وتذل ما تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. आप कह दीजिए, ए अल्लाह, ए तमाम जहां के मालिक, तू जिसे चाहे बादशाही दे, जिससे चाहे सल्तनत छीन ले, तू जिसे चाहे इज्जत दे और जिसे चाहे जिल्लत दे. तेरे ही हाथ में सब भलाइयां हैं, बेशक तू हर चीज पर कादिर है. Say, O Allah, honor of sovereignty. You give sovereignty to whom you will, and you take sovereignty away from whom you will. You honor whom you will, and you humble whom you will. In your hand is all good. Indeed, you are over all things competent. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. तू ही रात को दिन में दाखिल करता है और दिन को रात में ले जाता है. तू ही बेजान से जानदार पैदा करता है और जानदार से बेजान पैदा करता है. तू ही है कि जिसे चाहे बेशुमार रिज़्क़ अता करता है. You cause the night to enter the day, and you cause the day to enter the night. You bring the living out of dead, and you bring the dead out of living, and
and you give provision to whom you will, without account. Sadaqallahu